Khowai sohoro haino hai lamao ongkhorjak swi rok bai jala nanglaijak amchai. Subhas Park amchaio tang salni dipor jorao achomsa swi kobor kwbangma khe phaiwi lama twi thanglai sunai rokno warnani chengwi rwo. Logi logino khorok sini dasa warjakkha. O patimung bai amchaini bisingo belai kheno kiri koro wngjak laimani nukjakkha. Sak dukhu manai rokno jati dodro khai Khowai Hangkorni saknaino twlangjago. Saknainairok saka, nangmani puilani sak naigramung bithirok rwjakgrakha jotono anti rabies tika bo rwjakha. Yang o pati thaio kiri koro wnglaijak kamini lukurok auli naikhraini thanio o lamani swirokno romnani eba nornani sanmung tislaikha. Police tei Pourasabhani adongrok amchaio thangwi tabuk cherwi naiwi tongo. এখন পর্যন্ত মানে পাগলা কুকুরই খুব সম্ভবত এটা কামড় দিয়েছে, এটা সাতজন এখন আমরা মর্নিং শিফটে আইছে। আমরা তারা প্রাথমিক চিকিৎসার পরে তারারে দেখছি এবং অবজারভেশনে রাখতেছি। সাতজন এ যাবৎ আইছে এখন পর্যন্ত। যে ঘটনা? আমি গিয়া দাঁড়াইছি পুলিশ ট্রাফিক কেন। আচ্ছা। দাঁড়াইছি বলতে কুত্তাটা আইছে। আমি লোক সারি বলতে কামড় দিছে। এ দূরই। কয়জনরে কামড় দিছে? তিনজন আমরা। আমারে দিছে বলতে আমি আসে দাঁড়াইছি, রক্ত যেভাবে গেছে। আমার ওই এখানে চামড়াটা যে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। একেবারে আমি তুলে লিছি, আমরা করে এই দিক থেকে ডাইবে গেছে, আর দিক লাগছে না। এরপরে আমার পরে ওই ট্রাফিক দিতে আইছে। ও। কুত্তা কামড়েছে। কোন জায়গায়? পাও মধ্যে। আপনি কই আসলেন? আমি ডাক্তার দেখাইবার লাগি আইছিলাম।